大家好，我是米可欣，欢迎来到新美中文。学习中文的时间到了，今天我们学习什么？来，我们一起看看吧。我你他，爸爸妈妈，哥哥姐姐，弟弟妹妹，你好，你好吗？也，谢谢，不客气。对不起，没关系，没事。新学生，妈，对，打扰。高兴，认识。再见。我你他，爸爸妈妈，哥哥姐姐，弟弟妹妹，你好，你好吗？也，谢谢，不客气。对不起，没关系，没事。新学生吗？对，打扰。高兴，认识。再见。你好，你好，你好吗？我很好，你呢？我也很好，谢谢。不客气。不好意思，你是新学生吗？对。对不起，打扰你了。没关系。很高兴认识你。认识你我也很高兴。再见。再见。Penjelasan dialog。你好。Hello。你好。Hello。你好吗？ Apa kabar？ 我很好，你呢？ Saya。很好。Sehat。你呢？ Bagaimana denganmu？我很好，你呢？ Saya sehat, bagaimana dengan kamu? 我也很好，谢谢。Saya. 也。Juga. 很好。Sehat. 谢谢。Terima kasih. 我也很好，谢谢。Saya juga sehat, terima kasih. 不客气。Sama-sama. 不好意思，你是新学生吗？不好意思。Maaf. 你。Kamu. 是。Adalah. 新。Baru. 学生。Murid. Ma. Apakah? 不好意思，你是新学生吗？ Maaf. Apakah kamu murid baru? 对。Benar. 对不起，打扰你了。对不起。Maaf. 打扰。Mengganggu. 你。Kamu.Sudah. 对不起，打扰你了。Maaf sudah mengganggu kamu. 没关系。Tidak apa-apa. 很高兴认识你。很。Sangat. 高兴。Senang. 认识。Berkenalan. 你。
kamu. 很高兴认识你。Sangat senang mengenal kamu. 认识你我也很高兴。认识。Berkenalan. 你。Kamu. 我。Saya. 也。Juga. 很高兴。Sangat senang. 认识你我也很高兴。Mengenal kamu saya juga senang. 再见。Sampai jumpa. 再见。Sampai jumpa. 同学们好。Hai teman-teman, materi hari ini kita belajar tata bahasa atau 语法 dengan penggunaan partikel ma dan na. Contoh satu, 这个你书包吗？ Apakah ini tas sekolahmu? 这个 ini 你书包 tas kamu ma apakah sehingga partikel ma diletakkan di akhir kalimat dan biasanya kata tanya dalam bahasa Mandarin selalu diletakkan di akhir kalimat. Mari kita lihat contoh berikutnya. 2. 他是你的朋友吗? Apakah dia teman kamu? 3.你会跳舞吗? Dapatkah kamu menari? Lalu mari kita pelajari tata bahasa untuk kata bantu. Nah. Kata bantu. Nah. Dapat digunakan untuk membuat kalimat tanya yang timbal balik. Maksudnya adalah dalam proses komunikasi untuk bertanya.Pembicara akan mengharapkan agar lawan bicara membalas untuk memberikan tanggapan atau jawaban terhadap pertanyaan tersebut. Contoh, Cina, bagaimana dengan uangnya? 2. Ni didi na? Di mana adik kamu? 3. 校长呢?Di mana kepala sekolahnya? 4. 刚刚的周末我去瑞士，你呢? Baru-baru ini saya pergi ke Swiss. Bagaimana dengan kamu? 5. 明年我们打算去英格兰，你们呢? Tahun depan kami berencana pergi ke Inggris. Kalau kalian...6. 这个很漂亮，那个呢? Ini sangat cantik, kalau itu? Baiklah teman-teman, silahkan buatlah contoh kalimat dengan menggunakan partikel. Ma. Dan. Na. Ketik di kolom komentar ya. 加油，朋友。好啦，今天我们的课结束了，下次见。